2010 ia. Toe aʻu mai eni ko ena ka ko ia. Taulaki. Maluʻi mai ʻa Tele tafaʻaki faka-Tonga ko ia malaʻe. ʻI he tokelau ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Fesi ko ia ʻa ʻAtele. Temasio Tufunga ke fakahoko ʻa e kick off. 12 ki he 0 mei he konga ʻuluaki, konga hono ua eni. Tufunga, tolopu mai, haʻu he tafaʻaki fakahahake. Tali mai mei ai ʻa ʻAsikia. Hafe ko ia ʻa Toloa. Nounou mai pē ki heʻene fika valu kia Viliami, kātaki, kia Viliami Mafua. Hū mai Viliami Mafua, mate mai muʻa pē ʻi he 22 ko ia ʻa Toloa. ʻAlu ai pē he palaini he taimi ni, foki mai. ʻA e matatolu ko ē ko Mausia, maʻu ʻi he tifeni. Tuku atu ki mui ki he fesi, kia Faʻukafa Niu, fesi talifaki eni ʻo ne ʻakahi atu. Hapoʻi mai pē ia ʻe Viliami ʻAhofono, tami pē ka ne hū mai, tuku hifo ai pē ki lalo he loto 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Hafe, Moala, tuku atu ki he huka, kia Mataele, Mataele kia Kata. Taliʻi ia tō ki lalo, homo e pulu ki muʻa, ʻo knock on. Pea te nau ʻalu ki he, ʻai naʻe ʻi ai e knock on, kātaki ko Toloa naʻe knock on. Tafaʻaki fakahahake eni, vahaʻa 22 mo e 10 ko ia ʻa Toloa. Huka ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Paula Mataele ke fakahoko e lī pulu ko ia mei he line out. Tolongi mai, maʻu mai ʻe ʻAtele, hū ʻa fika fā eni, hū atu, Adrian Lavaka. Hafe, Moala. Tuku mai ki heʻene kapiteni. Foki atu ki loto, ʻa Penisimani Kata, toe fakamaʻu pē he veʻe ʻuluaki ai ʻa e pulu. ʻAsi mai pulu he taimi ni, toʻo mai he hafe, haʻu mei ai ki he fesi kia Tufunga, nounou atu ki he sekeni, hū atu e sekeni. Taliʻi ia tō ki lalo, ono mai kau piki mai pē ʻa ʻAhofono, ko e fika valu. Toe taha atu ai ki muʻa e vaʻinga. Hafe, ʻalu he tafaʻaki fakahahake, mei ai ki he huka. Kia Mataele, ʻalu atu mei ai ki he kapiteni, kia Kata, foki mai Kata ki loto. Taliʻi ia tō ki lalo. Tautea e fakamaau ʻa Kata ka puke pulu. Kae ke tukuange, ʻosi tō ki lalo. Ka kuo foki atu ʻa e fakamaau ki tuʻa, ʻi ai e lipooti meia Moʻungavea mei he fakamaau laine fakahahake. Ngali naʻe fakatokangaʻi ʻa e maumau lao heni. ʻOku ʻi ai e fakamaau ʻa e hafe ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, Filisi ʻAsikia. Foki e tautea, fakafoki e tautea ki ʻAtele. ʻI ai e maumau lao he hangē tā ko e fakatanga ko ē, tonu ai, anga e fakatātā ko e fakamaau. Pe naʻa ne puke. Tau fakakaikaia ko ʻApiako mei tafaʻaki. Ko ia. Kolisi Tonga eni, Kolisi Tonga, pato he taimi ni. Kahi mai ia. ʻAlu ʻo ʻova. ʻAkahi ʻalu ʻo ʻova. ʻAlu hangatonu ʻo laka he laine mate. ʻI loto pē ia he. ʻAi tuʻu he taimi ni ʻe fili leva ʻa Toloa. ʻA foki pē ʻo sikalamu. Sikalamu ko eni ʻe fituʻu pē naʻe fakahoko ai e ʻaka, vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Toloa. Tapaʻi laine fakahahake eni. Kei 12 pē ʻa ʻAtele ki he 0, ko e kai pē mei he konga ʻuluaki, konga hono ua eni. Seti e sikalamu he taimi ni, ʻi langaʻi atu ʻe ʻAtele. Mole pulu ia, toʻo mai e hafe ʻa ʻAtele, ʻo takai mai he palaini kae ʻave ki tuʻa ʻo ʻauti. Faingamālie hafe. Lemisia Moala. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai ha fakatokanga ki heni. ʻOia. Feinga atu e kau Toloa ko ē ke ʻomai e pulu, pukepuke pē ia hangē ʻoku vilovilo holo ai pē ia mo e pulu, ka ke. Line out foki eni ʻa Toloa. Vahaʻa 10 mo e 22 eni. Pulu ʻa Toloa, tafaʻaki fakahahake. Tuʻivailala. Solomone Tuʻivailala, huka ʻa e Kolisi ko Tupou. Tolongi mai Tuʻivailala, tuku hifo ai pē heʻene hua, ʻalu atu mei ai kia Faʻukafa. Saʻasi ʻa ʻAtele, teka atu e pulu ki he laine taʻotaʻo. Ke toe ʻasi mai pulu ia, ʻosi ia pulu ke lolotonga tatau ʻosi, ē? Ko ia, teka mai pulu ka, ʻikai ʻilo pe ko hai ʻoku ʻi ai pulu he taimi ni. Tuliki fakahake eni ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga. Hanga tatau ki he Toloa, ko ia. Toloa eni mo e pulu. ʻAkahi mai, haʻu. Hapoʻi mai ʻa Sione Oscar, leʻo kolo ko ia ʻa Tele. Takai mai pē ʻa Oscar ia, tafaʻaki fahifo, tolongi mai. Toʻo mai he kapakau fika 11, foki atu ki loto. Tuʻu hifo ai pē ki lalo. Tenova Toloa ia. Laku mai ʻa Toloa he taimi ni. Takai mai ia hanga tatau ko e hafe. Hū mai. Tuʻu hifo ai ki lalo he tifeni ʻa Tele. Mita 5 mei he laini tataʻo pē ko ia ʻa Toloa. ʻAsikia. Toʻo mai pulu. ʻAkahi mai. Toʻo e pulu ʻo teka mai. Takai mai kia Sione Oscar mei he leʻo kolo ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻAlu atu mei ai ki heʻene hafe. Lele mai hafe ʻa Tele. Foki mai ki loto he taimi ni. Taliʻi ʻa tau ki lalo. Vahaʻa ʻe 12 pē ko ia ʻa Toloa. Aʻu mai ki ai Tonga ko e kau fōueti. ʻOsi hū mai pē masi Toloa ia pē mei he tafaʻaki ʻo e ruck ʻo feinga toʻo ai pulu. Tautea ia he fakamaau ʻa Toloa. Fili ʻa Tele ke nau ʻaka ki he kolo. Tuku ko ia kai lolotonga 12. 12 ʻa Tele. Ki he kei 0 pē ʻa Toloa. Konga hono ua eni. Kapakau fika 14 ko ia ʻa Tele, ne fakahoko e ʻaka. Siotame Taufa. Vaʻinga mālie ko eni ʻoku ʻoatu ia lelei ʻa e kautaha Lelei Finance, pehē ki he Luna Eva ʻi Malapu Quarry. ʻIloa he lotu Pauʻu mei ʻAositelēlia, Viliami Angisi mo Leimoni, mo e Kolisi Lotu Kaliloa Nafualu. ʻI Tonga ni, Nafualu mo Toloa, ʻi Tonga ni Muli, Finau Construction and Finance, Lesena Moa, mo e New Millennium Motors, Sakura Company Limited. Pehē kia Viliami Sinali Lātū, mo e Kolisi Lotu Kolisi Tonga ʻi Siapani. Siotame Taufa. Fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. Mangata Taufa ʻakahi ʻalu atu. ʻO hala. Kei tuʻu maʻu pē kai. 12. ʻOku ʻi ai e finemotuʻa ʻoku tuʻu pē ia ʻi he loto kolo ko eni ko ʻa Toloa. ʻOku hangē ko e hane tuʻu ko hana loto fale. ʻOku ʻi ai ha toki meʻa eni ʻoku pehē pē ʻene haʻu ʻana ia ki he vaʻinga. ʻOku ʻi ai pē ke tokanga mai ia, ʻo lolotonga fai e vaʻinga, pe ko eni ko e kau sikiliti eni ʻoku nau ngāue atu ai. Kole atu ki he kau poupou, kuo kātaki ʻo tokoni mai. Tau ke tokoni lelei taha ke tau poupou ke tau fānau. ʻOku ʻi ai pē ke tokanga mai. Pea ʻoku ʻi ai pē ke kei oli, ʻoku. Kae kehe. ʻAlu pē naʻe poupou ke faʻifaʻiteliha ʻaupito. Tolopu 22 maʻa Toloa he taimi ni, haʻu māʻolunga e pulu. Sione Oscar, leʻo kolo ko ia ʻa e Kolisi Tonga, hapoʻi mai pē mei he loto 10 pē ko ena ʻa Tele. Tami, hū mai ʻa Oscar, hao. Hao mai Oscar. Kumi mai ʻene sapoti, tolongi mai ki he fesi, foki atu tufunga ki loto. Tuku hifo ki lalo ʻi he 22 pē ko ia ʻa Toloa, toe toʻo mai pē he sekeni ko ia ʻa Tele, toe tahaʻi atu e vaʻinga ki muʻa. Tevita Lātū, ruck ai, kei maʻu pē ʻa Tele pulu. Kiʻi māmālie ai, takai mai e fesi tufunga. ʻAlu mei ai ki he hafe, hafe eni, tolo fakalaka atu ki tuʻa ki he huka, Paulo Mataele, hū atu. Toe kenu atu pē ʻa Paulo Mataele, mate hifo, mita 15 ki he laini tataʻo, haʻu ai pē he palaini he taimi ni, haʻu mei ai ki he mata tolu, mo e kapiteni kia Kata. Haʻu mei ai ki he hafe, hafe. Mono mai he taimi ni kia Oscar, kae ifi e fakamaau, naʻe foueti e paasi. Te nau sikalamu ai ʻi he 22. Vai mai nai fetongi loto. Fetongi atu mo e fika 22. Fika 22 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko Soane Tupou. Fetongi mai ʻe ia ʻa e senitā. Fetongi mai ʻe ia ʻa Paula Mafileʻo. Hū atu mo e 18. Punaloto Fonua. Hū atu mo e fika 20. Ngā teuteu ke hū atu ki loto, Tupou Soane. 18 mo e 20 ʻAtele. Sikalamu ʻa Toloa, laine mita 22 pē ko ʻa Toloa. Kilia atu e pulu. ʻAsikia, tuku atu ki heʻene fesi. Nounouʻi mai e senitā, sekeni kātaki. Hū mai, popiʻi hake pē. Kae faʻo paasi ʻa e fesi ʻa ʻAtele. Hū atu ai pē ʻo tuku hifo ki lalo, nau laki ai. Mole pulu he taimi ni ki Toloa, toe ʻasi mai pē tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Hū atu ai pē ki loto ʻa e 20 ko ia ʻa ʻAtele. Tupou Soane mo e 18, nau loto fonua. Fetongi mai ai ʻa e fika 6, Militoni Kilioni, mo e hū ʻa e fika 5 ko ia ko ʻAlo Faʻaoa. Sikalamu ʻa ʻAtele ʻi he 22 ko ia ʻa Toloa, kiʻi taha atu eni ki loto. Fakahangatonu atu pē ki loto kolo. Hū e sikalamu he taimi ni. ʻAhofono, toʻo mai pulu, ʻohofia e hafe ko ia Toloa, taliʻi ʻo tō ki lalo, nau laki pē ai. Takai mai pē ʻa e masiʻi Toloa ia toʻo pulu tuʻu valala. ʻOsi ʻatā e laki ia. Laku mai eni he taimi ni, haʻu mei ai. Ki he hū ua, haʻu mei he hū ua ko ia ʻa Toloa ki heʻenau sekeni. Pea naʻe fakatokangaʻi e foʻi nounouʻi mai ko ē sekeni ʻanenai, ʻi he foʻi sikalamu ko ē ʻanenai, Siaosi. Sio, haʻu mai sekeni ʻo ne avangi mai laine tifeni. Ko ʻene toki ngāueʻaki ʻe Toloa ʻenau kau tama tautoʻa lalahi. Kapau ʻe kiʻi hokohoko pehē. Kei tuʻu maʻu pē kai, kei 12 pē ki he 0. 12 ʻa ʻAtele ki he kei 0 ʻa Toloa. Seti e sikalamu, Lemisi Moala. Tuʻa 10 eni ko ia ʻa Toloa, lia atu e pulu. Toʻo mai Moala, ʻalu atu ki heʻene fesi ka tufunga. Nounouʻi mai e fesi e fika 22. ʻAlu atu e fika 22, taliʻi ʻo tō ki lalo. Nau pulu vave atu pē ki tuʻa. ʻAlu atu mei kia Tevita Lātū. Foki mai Lātū ki loto. Kei lele pē ʻa Lātū, tekelele atu ia he toenga ko ia e kau sapoti ʻo tuku hifo ai pē ki lalo. Piki atu ai pē ʻa ʻAtele he taimi ni. Hangē pē ko Tupou Soane eni. Nau laki. Haʻu mei ai ki he huka. Ke huʻi atu. Kae puke pē ia. Nau ʻalu ki tuʻa he taimi ni. Ki he fesi. ʻAlu atu mei ai ki he kapakau fika 14. Foki mai kapakau fika 14 ki loto. Tuku hifo ki lalo ki he laki. Kae kehe, ʻasi mai Toloa mo e pulu he taimi ni. Mole pulu ki Toloa. Feinga atu ʻa ʻAtele ke tifeniʻi, nau tuku hifo ai pē ki lalo ʻi muʻa pē ʻi he 22. Tafaʻaki fakahake eni ko ia e malaʻe. Toʻo mai hafe ko ia Toloa ni, ʻakahi fakatotolo mai pē ia ka kuo takai mai pē ia kapakau fika 14 ko ia ʻa ʻAtele ʻo hapoʻi mai. ʻI mui he laki ʻo toe fakamaʻu pē ai. Piki atu e fika 8, Viliami ʻAhofono, tuku hifo ai ki lalo. Toe toʻo atu pē ia ʻe he fika 18 ko ia ʻa ʻAtele. Kau fōueti ʻa ʻAtele, nau ʻalu atu pē mei he veʻe laki he taimi ni. Tekelele atu he taimi ni, puke mai Toloa ʻi ʻolunga, ua fika 4, tuku hifo ai ki lalo laki. Toʻo mai he fika 18. Mono mai he taimi ni, nau talongi atu ki tuʻa ki he kapakau, foki mai kapakau ki loto. Kiʻi taha atu ʻa ʻAtele ki muʻa, fika 8 eni, ʻAhofono, ʻalu atu. Puke ia, tekelele mai ki mui, pakiʻi mai pulu ia he taha e kau tautuʻa, nau toe ʻalu atu pē. Puke pē 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa, Paula Moa. Paula Moa. Sikalamu. ʻAsikia. Hafe ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, lia atu e pulu he taimi ni. Langa ʻe ʻAtele sikalamu. Takai mai ʻAsikia. Tami pē kae hū mai he vahaʻa Toloa. ʻAkahi fakatō atu. Hapoʻi mai pē he seke. Toʻo mai. Tauteaʻi e fakamaau. Tauteaʻi e fakamaau ia Toloa. Tepiʻi pē ia e huka ko ē. Taliʻi ia tō ki lalo, ko e ifi fakamaau, ko e mita 10 ʻa Toloa. Viliami ne tepi. Aʻu ki ai. Tifeni nau laki ai. ʻOni. Pulu eni tafaʻaki ko ia ʻa Toloa, toʻo mai Tuʻivailala, ʻohofi mai pē he veʻe ʻuluaki he fly ni. Hū mai ki loto mai pē he fika 7. Mono atu ʻa Fono, ʻalu atu. Nau taha atu ai mita 5 ki muʻa. Holo hifo taimi ni ʻuluaki, ʻalu atu ai pē he fly ni. Kia Paula Mataele. Saiti mai Paula Mataele. Mono mai ki heʻene kapakau. Toe foki mai ki loto kapakau 14 ko ia ʻa ʻAtele. Sōtame Taufa. Popi hake he taimi ni ki he fika 7. Laku mai eni ʻa ʻAtele he taimi ni. Hū atu ki loto, hū ʻa fika 4, te ke lele atu ʻo holo hifo. Kei maʻu pē ʻa ʻAtele e pulu. Tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele, hono puke ʻa e pulu. Ua e Kolisi Tonga, kei noa pē ʻa Toloa, tuʻu hono ua eni. ʻAkahi mai Toloa haʻo ʻauti, ofi mai pē ki he 10 ko ia ʻanautolu. Hū atu e fika 23 ko ia ʻa Toloa he taimi ni, ʻApolosi Lātunipulu. Laine ʻauti ʻa Toloa. Fakamaʻu e ʻuluaki, haʻu ki tuʻa he taimi ni. Kia Faʻukafa Niu, saisaiti mai ʻa Faʻukafa, maʻu he tifeni au, taʻaki e pulu ia ʻe Viliami ʻAhofono, mole pulu kia ʻAtele he taimi ni. Laku mai taimi ni, hū ʻa fika 4 ʻa ʻAtele, haʻu mai ki he fika 20. Kia Soane, Tupou Soane, tuʻu hifo ki lalo. ʻUluaki. Kei maʻu pē ʻa ʻAtele pulu ka tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele, puke pulu ʻi he ʻuluaki. Kamata tepi ia ʻi he fika 20 ʻa Toloa, ka ʻoku ʻi muʻa ia ʻi he maaka. Fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai Makaʻahio ʻalu ʻauti. Taimi 14. Tuʻu ia ko ia ʻetau taimi. Fakafuofua ki he miniti nai ʻe 14. Tuʻivailala, tolongi atu. Hapoʻi pē ia heʻenau hua, faʻu ai e molo. Molo ʻa Toloa. ʻAlu e molo ki muʻa, laku atu he taimi ni kia Faʻukafa. Haʻu mai ki he sekeni, tolongi atu e sekeni, ke maʻu pē ki lalo, atu e senitā. Faʻukafa Niu, ʻai ʻene foʻi ʻaka he tafaʻaki fakahahake. Laine ʻauti ai, laine ʻauti pē ʻa Toloa ʻi he loto 10 pē ko eni ʻanautolu. Tafaʻaki fakahahake. Solomone Tuʻivailala, ko e huka. Tolongi mai Tuʻivailala, heuʻi mai ia ʻe he hua talifaki ko ia ʻa ʻAtele. Ifi e fakamaau, laku mai ʻa Toloa he taimi ni, Faʻukafa. Mei ai ki he 20. Taliʻi atu hifo ki lalo, tapaʻi laine fakahihifo pē. Vave ʻaupito tauhona ki he tifeni ko ia ʻa ʻAtele, tuʻu hifo ki lalo. Feinga mai ʻa ʻAtele ke kaunitaloki, kei maʻu pē ʻe Toloa e pulu he taimi ni. Lakuʻi atu ki he fesi ka knock on ia. Knock on ʻi hafe talifaki ko ia ʻa Toloa. Mataki ko Maliu ʻAsaeli. Maliu ʻAsaeli. Ko ʻApolosi Lātunipulu ia ʻi he timi ʻa ʻAtele. Hanga ʻi he konga hono ua. Ko e toki ofi taha mai ʻa Toloa ki he hafe. Mai hono ua. Tunga e pulu. Offload atu ki heʻene sekeni, mei ai ki he senitā ko ia ʻa Toloa. Takai atu tafaʻaki fakahahake, taliʻi atu ki lalo. Nau tō mai eni ki he 10 ko ia ʻa ʻAtele, laku atu ki tuʻa. Kia Makaʻahio, saisaiti mai e leʻo ko ia ʻa Toloa. Nounou atu ki he taha ʻenau kau fōati. Nau taha mai ai ki muʻa, ua fika 4 eni. ʻOku mole pulu ia. Ka pehē fakamaau naʻe knock on ko ʻAtele, naʻe knock on. Pea nau toki faʻo ko e pulu. Ke toki hū atu ki loto e fika 16 ko ia ʻa Toloa. Sione Tali. Kei 12 pē ki he 0, kei taki pē ʻa ʻAtele. Fainolo ʻena grade 5. Tau miniti ʻe 8, fakatatau ki Teuteu atu fika 17 ko ia Tani Vakatā. ʻIkai ke ne maʻu lelei, teka atu ki Toloa. 22. Maʻu mai ia mita 10 mei he laine tataʻo. Ne tuku atu ki heni Leʻo foki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele, kae ʻalu ia ʻauti he ofi atu pē ki he 10 ko ia ʻa ʻAtele. Fa mo Viliami Tulaga. Ngāue sikalamu ai muʻa pē ʻi he 22 ko ia ʻa Toloa. Tuʻu ko ia e kai, 12 ʻAtele. ʻI he kei noa pē ʻa Toloa. Ko e hā foki ʻetau ngaahi fanongonongo. Pulu, maʻu mai ia ki fakahake. Foki mai pulu, ʻAhofono eni, toe hū atu. Ke maʻu pē ʻAtele pulu, ʻalu atu. Toe fakafoki mai pē ki heʻene fika 4. Takai mai ki mui. 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. ʻAtele, 10 ki heʻenau laine tataʻo. 15 ki he laine ʻauti fakahihifo. ʻAfe Talifaki. Tēvita Sili. Tuʻu e sikalamu ia te pulu he hafe. Toʻo mai, ʻalu ki he fesi. ʻA ia ko e hafe kamata eni kuo hū mai fesi. ʻE ʻakahi mai ʻe ia. Hapoʻi mai pē ia ʻe he fika 14 ko ia ʻa Toloa. Tuku atu ki loto. ʻAlu e pulu ki muʻa. ʻAlu toʻo mai pē ia he hafe. Hū mai pē ia sekeni ko ia ʻa ʻAtele ʻo faʻo e pulu he laki, ka tautea ia ko e offside. Tautea ia ko e offside. Fika 18 ko ia ʻa Toloa. Tepiʻi e pulu. Fakafoki atu ki loto ki heʻene hafe Talifaki, nau laku atu eni ki he sekeni. ʻAlu mei ai ki he senitā. Maʻu ia, tuku hifo ki lalo, nau laki, vahaʻa ko e 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻAtele. Laku mai he taimi ni, ki he fika 18. Offload, teka mai pulu. Toʻo mai ʻe he taha pē kau fōueti, hangē te u ko e Hua Talifaki, Huna Lotofonua. Tuku mai he taimi ni ki he fika 7, ʻalu atu mei ai ki he fika 19. Tali ʻe homo e pulu. Uifi ai pē ʻa e fakamaau, ko e kakato ai pē ia ʻa e taimi. Kakato ai pē ia ʻa e taimi. Ikuna ia ʻe Kolisi Tonga ʻa e grade 5. ʻAki ʻa e kai ko e 12. 12 ki he 0 ʻa Kolisi ko Tupou, kakato ia ʻa e tausila ko ia ʻa e grade 5. 12 ʻAtele ki he 0 ʻa Toloa. Ko e tau lahi he ngaahi momeniti mei heni. ʻE fetalaki pē ia ʻa Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. Ka kimuʻa ia, tau kiʻi kolosi muʻa hē ki he Tungī Colonnade, ʻe fai e foaki pale ko ia ʻa e grade 1 ki he 5. Grade 1 ki he 5 e foaki ʻenau ngaahi pale. Fika ʻuluaki, ua mo e tolu, ʻe grade 1 ki he 5. Ka ʻi he taimi ni tau kiʻi foki ai Siaosi, ko ia ko ʻetau ngaahi fanongonongo, ʻetau ngaahi kautaha ko ia ʻoku tau fungaki. Ka tau toki foki mai ki he tau lahi. Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. ʻI he ngaahi momeniti mei heni, tau kiʻi foki muʻa hē ki Colonnade. Mālō ʻaupito. Takuilau, Toloa, Telulu, ʻAtele, Grade 1A, ʻApifoʻou, Tonga Side School. Pea mo Toloa pea mo ʻAtele. Pea mo e Grade 2B, Toloa ʻAtele, Grade 2A, Grade 3. Pea ko e kole atu ke tau fakakakato leva e polokalama ko ia he taimi ni, ko e kole atu ke tau poupou. ʻE kātaki fakamolemole muʻa, kole atu pē ki he ongo timi ko eni naʻa na fainolo he grade 5. Ke mou lava mai pē mo moutolu ki muʻa ni. Kae fakakakato e kiʻi polokalama ko eni. Ka tau toki hoko atu. There's extra flags. Kole atu ki he ongo kapiteni, ongo kapiteni. Lava mai ʻo kapapa ki he Kei Palēmia, ka mai Home Minister. Ka mo toki nofo atu ai pē ʻi lalo, kae fakakakato ʻetau kiʻi polokalama ko eni. Kole atu ki he kapiteni. Kapiteni ʻa e Kolisi Tonga, Penisimani Kata, pea mo Pilisi ʻAsikia, ʻo lava mai ki muʻa ni ʻi he fakafofonga ʻa e toenga ʻo e ngaahi timi ʻakapulu kotoa pē, fakafuofua ʻe Palēmia ki he ofi he 2000 ʻa e fānau naʻa nau fai ʻa e vaʻinga ʻakapulu fakahoko he taʻu ni. Pea ko e ngaahi pale leva eni ki he meimei ko e peseti ia ʻe 90, ʻe 95 ʻo kinautolu e ngaahi fānau vaʻinga ko eni ʻe foaki ʻi he taimi ni, ʻi muʻa pea tau toki fakakakato ʻa e tau lahi. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e ʻEiki Minisitā, ʻi he angalelei naʻa ne foaki ange ʻa e ngaahi pale. Ko e Pilisi, ʻe kapiteni, mo kātaki mai ki muʻa ke fai ʻetau polokalama, toki fakakakato ʻa e polokalama ko ena. Kātaki. Ko e ngaahi pale leva eni. Ko e Grade 1B, hangē ko e meʻa ʻi he Grade 1, ʻi he Grade ʻe ua. Ko e Grade 1B, pea ko e 1A. Ka ko e 1B, ko e one, ko e tau ko eni naʻe tau ʻi he ipu he Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ʻAilulu, mo lava mai ki muʻa. Mo lava mai ki muʻa.